welele a ke na go tsa teng ke na kwa di-shift yanong a ra tsenelela bjanong ke nna ola ke emetse shuttle le ka e bona ya pull up-a ke bethile ke diphefo thata bjanong wa tonya bjanong ka time bona shuttle le kila ya pull up-a le ona e folosa dam ke sa e zoomile a ke re bona bjanong ke nanne ka dibatha tsa go phalaise ke tsena ke fitla ke ira manyekenyo a sofela bona ke ikeletsa a bona ke o ya tla yona metsa yanong e feditse folosa a wa ireha bjanong go botsa ka dilo tsa ko teng ke nna ola bjanong ke fologile go phalaise bjanong ke phata ka bo my sister a ka tsenelela bjanong ke na le crazy mo dikantining bjanong ko bona gore what is what ya a go amola bjanong wa saeniwa gore o bontsha le gore wa jewa fru wa ntlha ke sa re kofi ke yona da ra iphanya le majita a bona jiki re mo di-weighing a weiwa storong bjanong go berekiwa yanong ke na kwa teng bape a ona na kwa mokheki a re sa ya ditorong bjanong ke rena ba le waiwa yanong re feta ko di-valley kwa valley circle a bona ra tsenelela waiwa bjanong waiwa a jiki ka mo di-toilet ke ra before ke ya storong ke jike ka mo twitsi ka mo bjanong ko phaka ka reverse ke patela masepala dipatha di tletse ka mala yanong ke mo storong bjanong ke feditse ka dilo tsa go bo dithwasi ka ra ke na le majita bjanong wa bofiwa bjanong re ntsha batha bjanong ra e sakisa re utlwa monate bjanong dilo ke dilo bjanong moropa ke ola wa bofa ntse a bofa mola wa re tlatsa wa pholetshiwa bo motšhalisto ke bao ba pholetša bjanong wa tsuba moropa a nyako re tsubisa a re tsubile thata re nyako thuya ditlhogo a ne fede a re santse mola ke mo relax bjanong boys Bafana a bjanong di tša fatshe di ya ko diang high access in progress bjanong bona Bafana ba banyane ba paka skefolo wa iwa yanong di tša fatshe yanong matena se ka time bjanong a bona a ke re Clarks Big T a shoe mo di-lifting bona ka mo cascade utlwa monate mfana monyane helang banna nko sifafa a bjanong ke o nyaka di-schedule bjanong tsa letsatsi ko mo Sanda yanong ko di-managereng bjanong na re tseneo re nyako bereka equipment ke e ready bjanong ke na le tuxedo re nyako spana a bone thewa smart ke nna mo ke betha dilo tsa ka ke re wankitsa ke tetse le ko tlase bona ba re teka ye wena a bjanong bona ke thewa thata bona ke nna o betha di-cross bo di-dada dance tše wena Bucks ke wa tsena le ena betha dilo tsae Percy wa tsena le ena shuwe a bjanong bona ka mo ke ka mo Cabanas bjanong na le tuxi bjanong ro tlhatswa dome ka mo bjanong bona re utlwa monate ke nna ola bjanong bona re mo di-steps bjanong re atamella bjanong re ya ko dimo re anamella bjanong bona ke ola re a tlhatswa ra di a boa ke sa ba zoomella ke nyako ba bona pila di-guest tsela ntse di ja mola a bona wa ireya bjanong ke nna ola bjanong ke mo dikantineng bjanong ke di-lunch time ko e kotla yanong ko tša ka mainyainya ke nna ola bjanong ke tshela di-cola a re Coke ke yona Coca-Cola ke tsamaya ka yona matsoa a setlhefetse ke nna mola mo dijong ke re stampa ke sone ke saka ka stampa yanong bjanong bona ke nyakela stampa mola le di-beef tsa bo teng ke raile mola ba rekisitse plate nna ke ja pere nou yana ba rekisitse plate ba ja dikota tsa bona yanong bjanong go khotswe bjanong a monno kwa name bjanong ke rena ba le re tswile da re tsena ka main hotel bjanong bona ro spana wa spaniwa chana a ona nako high access baba ra bereka nna mmereko motlhe mo ra tsenelela ke nna ola bang hijackile ba rae ke bethe di-couch da ke tla boa ke ba thusa ka mo di-high access ke nna ola ke tseneletsa ke na folopa ke rena ka ikitse ke nna jack of all trades ka tsenelela ke betha dilo tsaka
bethallo tsa ga bjanong ke ka mo main hotel ke re wa di bona ke dilo tsa go teng semantšhe a ke nna ola bjanong ka sa khayanong bona ke re dilo tsa rena lo tsae sanelela bjanong re mo di-casino ka time ke feditse da mo di-casino bjanong Toksiko o tlatsa phesi bjanong wa mo konka yanong sa mo fiela a utlwe mfana o monnyane ba mo tshela thupa o iwa ka e ko legend yanong ke ba bafana ba banyane ka mo the legend yanong ho fakiwa curtain bjanong di boa thata ha ke re Clarks Big T yo bjanong ke sa go dilong bjanong ha ke bona dilo tsa go teng mabjals se banna ka be ka nyora thata bjanong Toksiko le ena o imela ke di curtain yanong ke o sa tshameka ka ditrole a ne a ena khakhathi bethiwa dilo tsa go teng e thewa smart da bona Big T yo la bjanong wa ropella o ikerile Brenda Fassie a ne a ena flop wa bona ke yo la re feditse ka mo di legend yanong ya theowa bjanong o feditse spane bjanong wa iwa bjanong Toksiko ba utlwella mareo bjanong utlwa monate ntwanenyane ba mo phusha yanong a bona bjanong e tsa mathata bjanong o tshwere N4 a ka o botsa sana wa iwa bona cheka ntwanenyane wena bona wena bafana banyana ba ekeletsa ba utlwa monate welele bjanong mola ke nna bjanong ke ka mo di-Low City bjanong e tlala ka vacuum bjanong bona ngwana ka wa iwa di tša fatshe a ke nna mola ka ba checka mo golf course mola ka ba checka mo khosong gore diwa ya a ke ba dlala di-golf tsa bona ke re ba itse a na lonyana tse sane a ke di utlwisise nka se lebelele lonyana tse a ke nna ola bjanong bona ba iwa bjanong ka welela ke feta bo VC bjanong ka tsenela bjanong kwa checka mfano mongwe wa ka ba re ke Wheezy ka welela bjanong a ke ra Clarks ke tsene bjanong mfano la shuwe bjanong o scrapa floor yanong bana o iralang a ntwanenyane utlwa monate o phusha spane sa ba re ke Wheezy a o fitlhile bethallo tsa ke Wheezy wa mo itsa kere a mola ke ka mo bushi bjanong ke di road sweeping time is going down di a bua bjanong di tša fatshe yanong mola ke Knox le Timene bjanong Timene o tshela Springbok ko metsi ka re ba mo jesitse mfano mola Timene a shule bjanong o tshela dipetrol welele a ke nna ola bjanong ka blowa welele bjanong ke tshwere Bambineza re bona dipodi tsa ko Makhweng re le busy re pick up di-liters yanong bona ke dilo tsa go teng wa šomiwa a tera bot a tera le ko terene di a boa di tša fatshe papi di tša fatshe wa re itsa kere re ba le ba o lwela ka timing a bona di tša fatshe ngwana Mkhalabe di tša fatshe welele